Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Орджоникидзе аймағындағы Хакас культура кіні 2 чыл тоғынмаан соонаң хатабох тоғызын пастабысты. Район ӱлгӱлеріне орындағы хакастарның кирексінізін толдырарға киліскен. Амды хайдағ оңдайларда тоғынча Орджоникидзе аймағында пістің чонның культуразын тут парчатхан чайаачы кін? Сірернің хайииңарға пу сурығға чарыдылған ӧнетін искіріг. Орджоникидзе аймағындағы Майрастар аалында улуғ ӱлӱкӱн ирт парды. Пӱӱл республика синіндегі чирейні ӱлӱкӱн пу аалда иртірілген. Семён Кадышевтің адынаң кіннің тоғынҷылары, чайаачы ӧмелер, ырҷылар пу пайрамны иң пӧзік синде иртіргенін таныхтирға кирек. Пу чирлерде чуртапчатхан хакас чоны оларның ойынын кӧріп, тың ӧрінгенге, поғдарханға тӧӧй полғаннар. Ағбаннаң килген аалҷылар соонаң орындағы чайаачы устар сценаа сыхханнар. Орджоникидзе аймағында хакас культуразын кӧзіткен чалғыс ӧме ол чазы ӱннері полча. Ол хатап тоғын сыххан культура кіннің ӧзені, ізенізі. Аның араласчылары кибірлерібісті чуртасха кирчеткен, пасха чоннарға кӧзітчеткен тыс пілбес кізілер. Пӱӱн оларға сӧс пирчебіс. Амды олар хайдағ кӧңніліг тоғын парчалар, хайдағ пӧгіннер постарының алнында турғысчалар. Улуғ алғыс прай кізілерге, кем араласхан пістің хакас кіні хатабох тоғыныбысхан ӱчӱн. Вот прай коллектив хорының чазы ӱннері. Олар прай чӱренең, прай парсап, ниме, килгеннер, араласханнар телевизионный съёмкаларда и пістің районный пастых сарзар чӧргебіс. И уғаа ӧріністіг, пістің кінібіс пазох тоғын сыххан. Хакас культура кіні амды Орджоникидзе аймағының культура пӧлиине кірбинчеттір. Аны орындағы музейнің хакас чонның чайаачы узын тилідер филиалы ит салғаннар. Аның даа алнында ам даа кӧп чыллар пӧгілбинчеткен сурығ, ол кінде тоғынар ӧнетін ӱгредігліг кізілер читіспинчеткені полча. Ӧӧн специалисттер, піди профессиональный кізілер пістің чоғыл. Піс прайзыбыс, вот мин ӱгретчі полғам, ну вот Татьяна Ивановна Качкина, ол 0,5 ставкада, ол режиссёр, аның специальность хоостыра ол тоғынча. Но піске кирек, чтобы художественный руководитель, чтоб специалист полған, тиріглерні чтобы апарылған пістің. Пістің инструменттар же пар, ых пар, чатхан пар, хомыстар пар, тӱр, шумовые инструменты парлар. А ӱгретчең кізі чоғыл. Ну вот, пістің Сергей Дмитриевич Рабкаев, ол ӧӧнінде баяннаң ойнапча. Тарина Сулекова, ол, ну вот, тоже саналча художественный руководитель пістің. Ну, аның вот культура образованиезі чоғыл. Ну, пос хайди, пос кӧңнінең ол вот тоғынчадыр. Ну, мин сағынчам, что пістің тоғызыбыс чахсы ла полар идерге ӱчӱн піске кирек хайығ. Пістің пастыхтарыбыстың амғы кӱнде ол хайығ чоғыл. Піс репетицияларға чыылысчабыс пос транспорттаң, кізілер килчелер пос бензиннең. Піске мының алнында, хаҷан Тачиначев пістің районның устағҷы полғанда, пістің автобус «Газель» полған, бензиннең хабасчаң. Чазы ӱннері хорның араласчылары неделяда ікі хати чыылызып, наа сарыннар ӱгренчелер, аалларда ойыннар турғызарға тимненчелер. Пасха-пасха аалларда чуртапчатхан кізілер бензинге пос ахчазын чыыпчалар. Позох машиналарынаң чағынғы, ыраххы аалларда ойын турғызарға чӧрчелер. Чаразыңар, іди полбасха кирек. Хаҷан хайых полча, анда даа и тоғынарға, и ой, и хынығ. А хаҷан піди, хайди, хайбинчалар, хайди-да пірдее ниме итпинчелер, чтобы пістің творчествобыс кӧдірілген. Анда даа и тоғынарға сидік. Мин хорға чӧрчелербін. Ам пенсиядабын. Ибде одырарға иріністіг. Аны ӱчӱн мин Татьяна Владимировна хығырғанда хорға, мин ниме, ӧрінгем, что мині хығырчадырлар, тастабинчадырлар. И чӧрчедірбін хорға. Но Татьяна Владимировна, вот, кол кӱлӱк, инициативный кізі. Но піске кирек специалисттер. Піс позыбыс хайди полчадырбыс, іди ырласчадырбыс. Тың піске кізі тың кӧзітпинчедір хайди ырлирға. Вот специалист полған полза, піс, наверное, областьта даа пастағы орын алаҷахпыс. Хаҷан даа піс парғабыс же, ниме, тул пайрамға пастағы орын алғабыс. Ниме, Тынбаевтың ырын ырлап. Концерттең пісті хығыртыпчадырлар, хығырлапчадырлар. Мына пу не только пістің, допустим, тадар аалларына. Піс пости полған районнағы учурға даже парғабыс. Ам, наверное, может, Нымыртығ аймағына парабыс. Хығырчадырлар пісті. А вот ниме, чоғыл транспорт. Алнындағы район устағҷызы піске газель пирген. Анаң, ниме, ол тоғынмин ысханда, аны пістің нандыра алып алғаннар. Ам пирбинчедірлер. А репетиция чӧрерге тоже, вот даже чахсы ырласчылар, заслуженный чізе, олар ведь кӱннің репетиция чӧрчедірлер. А пістің неделяда пір хати, хайда ікі хати, а ааллар аразы тоже 20, Манастырларға 25 километр, Хозаннаға 10 километр, а Куруннаға, пістің Куруннаға 6 ба, 7 ба километр. А вот тоже постың транспортың. Ну, ипчілер постары чӧрчедірлер. Но тоже ахча же. Пенсиябыс тың улуғ нимес. Піди складываться поларға тоже. Но піс, ниме, сурынчадырбыс, піске вот хайди-да вот полызыңар. Может, Кадышевтің центрінең тоже хайди-да вот піске полызыңар. Сірер полыссар, и піс тоже харазабыс чахсы ырлирға постың ырларын, тадар чонның ырларын ырлирға. А то чииттер же пілче ол ырларны. Вот чииттерні, ол айта, піди кічігде палаларны чығлап, ниме, можно ол сарнирға чізе. Андағ, я. Андағ, андағ. Андағ, андағ, ну. Хакас культура кіні хатап тоғын сыхханда, чазы ӱннері ӧмеге наа кізілер чӧр сыхханнар. Ол Алёна Кобыжакова, Ирина Кокова, Анна Кургина, Татьяна Марьясова. Чииттер саны хозылчатханда, хаҷанох пу хорға чӧрчеткен кізілернің кӧңні кӧдірілче. Пӱӱл піс Абаканға чӧргебіс. Анда сценка турғызып, піске пастағы орын турғысханнар. Пиргеннер. Но пісті Татьяна Ивановна пісті таң тоғынған. Ну, анаң ырлап, піс ужурлар районына нинҷе хати чӧргебіс. Ну, наа ырларны піске ӱгредерге пока, мына, транспорт полған полза, піс пу наа ырларны пу ӱгренеҷекпіс. Ну и это, пока и музыка піске кирек кӧмес. Ну, ӧріністіг, что пістің наа чиит чон кил тур пістің, это, группабысха. Ӱлӱкӱн саринаң пӱӱн ӱлӱкӱн уғаа маңат. Мин истіп, кӧріп, ну, чахсы. Ӱлӱкӱн саринаң. Ну, паза ниме чоохтим, уже мында пес чоохтағлап салғаннар хайди. Мин Монастырь аалдаң тоже аннаң машиналығ чӧрчадырбыс, пос машиналығ. Уғаа хыныстығ мында ырлирға. Пістің хорда пар кӧп хакас инструменттері и пра, это, паза хайдағ ба, олғаннар, пӱӱл кім тоосса музыкальный колледжті, киліңер піске тоғынарға. Пістің чирібіс уғаа сіліг, кізілер пістің чахсы мында, піс сірерні сағыпчабыс піске тоғынарға. Уғаа маңат, мағаа ӧріністіг чӧрерге пеер. Ну, ниме чоохтирға. Мында парча ниме чоохтаан уже. Пірге сурығ кӧдіргенде, сурығ кӧдірче дее ползын. Ну, кӧдірілгенге, ниме, амды хаҷан ачылған пу хакасский центр. Олай, идӧк тигі, лучше, наверное. Чахсы. 9 майда скоро полар. Ӱлӱкӱн. Ӱлӱкӱннең піс, ол, как сказать, наа сарыннарын ӱгретчедірбіс. И мына пу пістің мына «Чулымский куст», піс аны концерт піди пу коллективтең, мына пу «Чазы ӱннердең». Піс ол концерт турғысчадырбыс. Ӧріністіг пеер, тадар кіні нандыра айлан килгені чахсы. Аннаң ары ниме тигі иткем. Пістің чоныбыс мында хорани хорап парир нооза. Тадар чон асхынахтаң асхынах полып парир. Тадар тілін, пос тілін чоныбыс пілбинче. Сағынзаң, сӧбіреде ниме, пос тілінең пірдее чоохтасхылабинча, палалар андарох пілгілебинче. Вот ӧріністіг мында тадар кіні азыл парғаны. А то хайдағ поларҷых. Пірдее піс тадар даа тілін пілбин, тадар даа тігі позыбыстың кибірлерібісті ундуғлап парибыс. Ам мынау тадар кіні ачылғанда, піс нандыра тенҷілі піди тартыпчабыс пу тадар кибірлерін, тадар ырларны прай чон аразында таратчадырбыс. Чахсы, пістің пу прай коллективібіс чахсы піди удур-тӧдір пілізіп, тастасхылабин, и, ниме, хада тоғынғылап чадырбыс. Хайдағ даа полза, репетиция ниме піс чӧргілеп чадырбыс. Хайдағ даа сидіктерні кӧрзе, кӧрзе, піс ол киректерні алтап парып чарбыс. Кирек полза, чыылызып, дегӧк, хайдар хығырзалар, андар пар чадырбыс. Чахсы анзы. Вот, мына чоохтапчам, Татьяна Владимировна, Тарина, ниме, Сулекова, вот, Татьяна Ивановна, прай оларның кӱчінең піс мында тудыл чарыдырбыс. А олар парыбысса, пістің оларның орнына кізі дее табылбас. Орджоникидзе районын кӧр турзаң, піди аймағында тадар сырайлар даа чахсы кӧрінминзіп чадыр. Ну, піди удаа килгілезер, хайда полза пістің киректерібісті хабасчар пӧгеге. Піс анзына ӧрінебіс. Хайди кӧрчезер, Хакасияның иң тастыхти орныхчатхан, ол сылтағнаң хакас пайрамнарында, культура мероприятиелерінде полған на сай аралас полбинчатхан Орджоникидзе аймағының чуртағҷылары республиканың культура киреенде тоғынчатхан пастыхтарның полызиин хайин тың кирексіпчелер. Хыйа халбаңар, оларның ағырсымнығ сурығларынаң. Пос кӱзінең не олар пістің чонның культуразын хайраллап артыс полбастар. Пістің хоосчылар аразында Дмитрий Павлович Ербягин талай хоостарынаң сабланча полар. Ол илееде чыл ыраххы Востокта талайҷы полған аймах чирлерні ибір салған. Че кӧрчеткен сіліг чирлерні, талайның ӧкер ӧңнерін хооста артыс салар сағызы аның сыбыра полҷаң. Іди Дмитрий Павлович 1994 чылда чонның искусство университедін тоос салған. Талайҷы хоосчыдаңар 7 чыл мының алнында суурылған кӧзідігні хатап кӧріп алыңар. Чон аразынзар инҷе сыхсаң, ол син хати чапсых кізее урупчазың. Ӱр ниместе Асхыс аймааның тастыхти пулуңнарының пірсі Сафьяннар аалда хынығ тоғазығ полған. Пӱӱнгі кӧзідібіс паза пір хоосчы устаңар. Дмитрий Павлович Ербягин уғаа чапчаң тудыныстығ кізі. Пос чирінзер ыраххы чирлердең 7 чыл мының алнында айланған полза, Сафьяннар аалында ікіҷе чыл чуртап парир. Аал хонҷыхты позының читі хайынызынаң чапсытча. Чир-чалбахты ибір салған кізі чуртассар алғым кӧрістіг. Мин тӧреем город Черемховта. Піс Ыстырғабыс. Ыстырғабыс, іҷем анда кічіг полған ещё, анаң анда абамнаң табылыс, анда тӧреп парғам. Анда час полғандох, іҷем пеер киліскен, абамнаң хада чуртас киліспеен или хайди. А мында мин кӧбізін ӧскем, Сыр Чоғар, Улуғ Сыр Чоғар, анда Апон аалы полған. Вот Сыр Чоғар ол Апон аалында чуртаанда кічіҷек полғам. Улуғ іҷем, ниме, иңнешлеп иил парған уже. Мин анаң чӱгӱріп, тағзар чӱгӱріпсем. Анаң тағзар кічігбін. Анда чӱгӱріпсем, и сар тағлар анда кӧгерчелер. А кічігбін оза, андар ырах чӱгӱрерге хорыхчам, нандырох парчам. Вот андох мин уже сағызым, харағым ырахха кӧрінген. Анаң нандыра айланчам, тай улуғ іҷем мині хырзар, что ли, что ли, иркелеп салча, и всё. Вот ана андар чуртас парған. Анда 7 часха кире мин Маугли чілеп ӧскем. Поле, меге пірдее кізі пірдее не итчем. Парып, чорахха тудпасчам. Парзам, хармахтабасчам хора. Ниме, чистек, чир чистегін теер чӧрчезің, хайда-да хармаза, чыланға пазыпсазың. Чылан пока ниме иткенінҷе, чиикке сегіріпсезің. Сағаға маңнанмин ханча. Вот анда ӱгренчезің. Дмитрий Ербягиннің чуртас чолы сидік, олох туста хынығ ирткен. Армияда чарым чыл «Ізіг хар» киноны суурарында араласханох. Чааҷылар тирінің командирі полған. Юрга Коченевта служить полғам. Анаң Коченевта Шиловода. Анаң Юргада. Юргада служить полғам чарым ай, чарым чыл. Кино соғырчалар мында, «Горячий снег». Пістің батареяны, третья батарея, андар ызыбысханнар. Вот чарым чыл, ол соонаң полған, ам паза мин иткен. Ол уже халған чылда. Анда чарым чыл, нимеде, киносъёмкада полғам, «Горячий снег». Жжёновта, вот, сірернің хайди хыринда турча, идӧк турғам анда. Но кино соғарға хайда-да арығ ниме полтыр. О, анда дубль, дубль, анда піс солдаттарға улам соох. Анда ӱнетін кӧзіткеннер Шиловода, ол Новосибирсктең 40 километр азыра. Ӱнетін кӧзіткеннер, что 43 чылда Сталинградта соох полған. Мында ӱнетін ол киноны соғарғаннар, чтоб соохты кӧзідерге. Вот аны андар пеер ағылғаннар. Армия алнынҷа Владивостоктағы талай чыллар училищезінзер улуғ таллағны ирт полбаан даа полза, аның сын киртістіг тудынызын сизіне служба соонаң секретный частьта артысханнар. Че чиит кізі пасха пӧгіннер тутхан. Кізі позы сағынча, піди итчем, піди итчем. Мин андағ ниме уже киртінминчем. Міне, хол-аяңда чолы прай пас салған одыр. Мин тоже ам піди сағынчам, піди итсе, пірдее аннаң ырах пар полбинчам. Вида мин кічіг полғандох, талайды испеен, кӧрбеен кізі, пала чізе. Уже мин моряк поларға махтанып чӧрчеткем. А меге хатхырҷаңнар, хайдағ талайды искен кізі, что кӧрбеен кізі. Кино, анда кинода кӧрбеҷеңміс. Видимо, андағ Худайдаң чай алған ниме сыххан. Дмитрий Павлович кӧп аймах чуртаста кирек специальностьтығ: радиомеханик, водитель, матрос кізее пасха хан тіллерінде ӱгренерге киліскен. Английский начинающий піди курсты тоос салғам мин уже. Уже нинҷе хатап аны ниме итчем, повторяться уже. А ещё китайский, анда ещё французский, надо ещё испанский и арабский. Вот анда чир илбекте чӧрзең, прай чирде син кӧместе пілзең ох, сині уже хыйа итпестер. Син уже чапсыра кил турарлар. Если мин пу ӱгрен чылым анда талайда чӧрген ползам, я, мин анда тыдырапчадым. Анда штурманнар пу английский тілінең хайди мин чоохтанчам, олар идӧк пілчелер. Олар иди чоохтанмаза, оларға диплом пирбестер. Олар хайдағ-да, ол высшее инженерно-морское училище, хайдағ-да образование алчалар. Ам ол академия, анда оларның выпускниктері пасха ханда сразу алыбысчалар. Сірер матрос кізіге тоже пасха хан чир. А матростар прай, английский прай пілчелер. Матрос кізінің ӱлӱзі ниик пола чоғыл. Пірееде ол ӧлімге дее чағын полҷаң. Мин Северный Ледовитый океанны ікі хатап піди парғам. Пір пастағызынаң 83 чылда, хаҷан эпопея полған. Анда пролив Лонго топ парған. Піс анаң сығаға сых полбас. Пу атомный ледоколы прай піди ол пусты талап полбааннар. Піс онда пус тоже топ пар иккенбіс. Уже пуста чӧр футбол ойнап сыххабыс. Уже команда чоғыл, хайда парарға пірдее піс пілбинчебіс. А хысхыда гели, анда северный сиян піди палығнапча. Вот самый аар полған ол Таймырский полуостровта, ниме, ибіре парарға. Анда пароход соонаң піди пус, ниме, ачых чир халча, а мында прай чабыл парча. Вот анда сидік полған. Иртен турзаң, ол пусты осадказы кічіг, ол пусты давай нандыра тастап, хорыхчазың, может, ана даа пазыбызарға. Вот анда кибізектіг піди узупчазың. Дмитрий Павловичтің ус чайаачы холлары тынағда даа тыс пілбинчелер. Тӧрееннең хоосчы поларға чайалғаны кӧріндіре. Хаҷан пастап ла хоостап пастаазар? Пастап ла хоостирға мин кічігдең хоостаҷаңмын школада. Мин аны ундып таа салғам. Ам ол сурзам, ол, так мин сині кӧгістіпче хоостаҷаңмыс. А мин аны даа ундып салғам. Анаң 40 час килгенде, хайдағ-да ниме, ол сістімнең сых килген. Анаң ол таап алғам университет, Народный университет искусств. Анда кіріп алғам. Ӱгренгем Должикова Елена Людвиговна, педагог. Основной курс 3 чыл, это 2 чыл рисовальный, анаң живопись. А если ниме успевать полчазаң, анаң уже повышенный 2 чыл. Вот анаң, видать, успевать полғам, ол тіпче, давай ещё ӱгрен. Анаң мин ещё 2 чыл ӱгренгем. Пӱӱнгі хысха хабарлар. Пӱӱнгі кӱннің сығара неделя тооза Хакасиядағы Россия банкында республика чуртағҷыларына экскурсиялар иртірілер. Музейде хара тіп чӧрімде банк араласча. Ол иргі паза аарлығ тимір ахчаларны, катановкаларны кӧзідер. Экскурсия тикке иртірілер, пір группа 15 кізі алылар. Банксар сығдырадып, азынада пазын саларға кирек полча. Таңда республикада СПИД ағырығдаң тоғыр чӧрім пасталча. ВИЧ чуғынҷых ағырығға тикке сыныхтанып алҷаң оңдай пирілер. Ӱнетін тоғазығлар, тигілек столлар неделя тооза иртірілер. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча. Анымҷохтар. Чахсы кӱн сірерге ползын. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.